Nambegipa somoina skanggipa Isolko mitela, aro gnigipao bebe ra·e ma·drang sakanti, aro Kristoni bimungchi seoka man·gipa A·chik sakantiko ia somoio mitelna gita ska, na·simang sakantikon Pagipa, Degipa, Gisik Rongtalgipani bimungo mitela, aro ia somoio jekon an·chingko organize ka·engachim A·chik, aro un baksa, uamang baksa bakrimenggipa dingtang dingtang dolni NGOs sakantikoba ia somoio mitela. Na·simangni dake fasting prayer-ko dakanichi, chingita chadamberangni gisiko dingtangmancha cha·suataniko ra·baa, aro A·chikni gamchataniko na·simangni fasting prayer-chin sakkikoba on·a. Unigimin kan·dike Isolni kattarangchikoba nie an·ching ia somoio an·chingni fasting prayer-ko dakanio gisikkoba ra·atna. Matthew odhai 4 pod 4-ko anga poraiatna, odhai 4 pod 1-ko poraiatna. Iano indine sea gnang, unon diabolni dakmajoako man·a Jisu gisikchi bakraona rimangako man·aha. Aro sal 40, wal 40 okgimu chakmanoa ua okkriaha. Unon dakmajogipa re·bae una aganaha, na·a Isolni de ong·ode, ia ro·ongko pita pilatchina aganbo, ine ia kattako ia somoio nikna gita man·a. Ian an·chingna dingtangmancha ra·biani katta ong·a. Beben ia somoio an·ching sal 12-na kingking an·chingni dilgiparang, A·chik dilgiparang aro dingtang dingtang NGOs-rang ia somoio fasting-ko dakenga. Unigimin dake agana gita ska an·ching jatni dedrang ong·e, jatni an·chi ong·e an·chingba bakrimaniko on·a. Iano an·ching porai man·aha, sal 40-na kingking an·chingni tanggipa Gitel Jisu Kristo ua dal·begipa bakrao okgimu chake dongengachim. Aro ia okgimu chake dongmiting somoion dal·begipa una dakmajogipa namgijagipa gisikchi ua bakraona re·bachim ine an·ching nikna gita man·gen. Aro ia bakraona re·bae ia mandeara dakmajoasan ong·aija biko dingtang dingtang okkriani somoio uko ge·etanirangko nikachim. Ia bakraona re·bae ua aganengachim, na·a Isolni de ong·a ong·ode ia rong·teko pita pilatna aganbo, inemingba agananirangko an·ching nikaha. Indiba maiko Jisu aganahamo, aganchakaniko on·aha, mande pita arichi tangna gita man·jawa. Indiba ku·sikoni Isolni kattachisa, ku·sikoni ong·katgipa Isolni kattachisa tanggen, inemingba ua aganchakenga. Minggittam ua aganchakaniko ia devil spirit-na on·engachim. Aro uni ja·mano namgijagipa gisik, dal·begipa bakra ine agana songjinma gnang, iano chubatgipa a·bri gnang inemingba agana, ia chubatgipa una rimange, an·chingni Gitel Jisu Kristoko nigametemingba ua dakmajoaniko nikna gita man·gen. Aro ianoni bilonchina gitaba ua ge·etaha, na·a Isolni de ong·a ong·ode, ia chubegipa biaponi bilonbo. Jedakode na·a Isolni de ong·a ong·ode, ia bilonengon nang·ni ga·akangna skangan ia sa·grerangko watate, nang·ni be·en jedakeba ia rong·terango ga·ake binekako man·jawa, inemingba devil spirit uko dakmajoaniko dakengachim. Indiba ua aganchakanirangko dakkuengachim. Aro bon·kame una aganaha bakrao songjinma inemingba sea gnang. Ia songjinmako mesokaha. Aro ia rongtalgipa songjinmani mikkang chake uamang ia promise ka·aniko ba ra·bianirangko devil spirit dakengachim. Na·a Isolni de ong·a ong·ode, ine uno agananiko nikna gita man·gen. Ia manderangko ine una agana, anga mamungba dakjawanai, inemingba, na·a angko olakkia ong·a ong·ode, na·a angko tuchikope olakkia ong·ode, anga ia manderangko dakmajojawa nang·nan on·gen, inemingba aganengachim. Indiba Kristo Jisu aganchakanirangko dakaha. Indiba Kristo Jisu aganchakaha, Isolni depante Kristoko olakkichina, manichinasa ua agana. Unigimin an·tangni Gitelko dakmajojachina ua Satanko rike galataha. Apsan dake ia somoio an·chingni A·chik organization-rangni okgimu chakanio dingtang dingtang matnanganirang sokbagen. Aro dingtang dingtang ong·gijagipa kattarang haida an·chingni A·chikni be·enonin ku·rangonin ong·katbagen. Indiba ia somoio A·chik organization-san ong·aigija, bakrimgiminrang dontonggija an·chingni okgimu chakaniko ka·paenga da·nangmo. Ian namgipa A·chikni miksongani ong·a. Aro uamang ma·siaha ia backlog policy aro an·chingni da·o winter capital-ko a·songna nanga, inemingba uamang ma·sia. Aro iako an·ching A·chik pilakan ma·sina gita nangchongmota, nangchongmotgipa ong·a. Aro iaan an·chingni jatni demechikni janggi tanga gita ong·a. Aro ia an·chingni winter capital an·chingni A·chikni jatnade demechik ong·a. Maina demechik ba me·chikode bang·a dedrangrang janggi tanga aro ka·donge janggi tanga. Uni gimin an·ching jatni ka·donganide ia winter capital-o ka·dongenga. Uni gimin iako man·a ong·ode an·ching uachi name janggi tangna gita man·gen. Inemingba an·ching ka·donganirangko ra·baha aro chanchiatna gita man·enga. Uni gimin ia somoio an·ching fasting-ko dakenga. Ian dingtangmancha namen mitelbeani ong·enga. An·ching Nehemiani story-koba nikatna gita man·gen. Jensalo Jerusalem be·gruaha, Nehemia duk ong·aha aro grapaha, ua okrimo chakaha, maikai ia guariko rikpiltaina gita man·genchim, ua raja baksa golpoanirangkoba an·ching nikna gita man·gen. Ia raja baksa namen golpoaha, aro raja uni dukko ma·siaha, maina uaba rim·gittanga man·gipa Nehemia saksa rajana dangdike on·gipa ong·achim. Indiba jensalo ua guariko rikpiltaina, Jerusalemni guarina ka·saaniko nikaha. Unon raja ua guariko rikpilchina gita bilko on·aha ine an·ching nikna gita man·gen. Uni gimin an·ching ia somoio bakrimgimin A·chikrang an·chingba ka·sachi ku·rangko on·na, an·chingni leader-rangko respect ka·na, mande ra·e uamangoniko an·ching demand ka·na, agana, an·chingni okrenganiko, an·chingni nangnikenganiko mande ra·bian baksa uamangna agananirangko dakna. Aro pilakna bateba an·ching pilak bakrima man·giminrang an·chingni a·songni dilgiparangnaba bi·anio gisik ra·na. Maina Nehemiaba Isolo bi·esa chu·sokataniko man·a. Aro uni giminsa raja una ka·saa. Uni gimin ka·sarang jatni ma·gipa pagiparang jongada noabirang, an·ching ka·sachi an·chingni rajarang baksa agangrikna. An·ching ka·sachi an·chingni ku·rangrangko rajarangna agana, jedakode an·chingni miksonganirangko chu·sokatna gita man·gen ine kan·dike angni agananirangko ia somoio ra·baa. Agananide namen bang·begenchim, indiba ia somoio kan·dikbegipa somoiko ra·e angni agananiko ianon dontonga. An·chingni A·chik a·songna tom·toman gapgipa, ka·sachakan gapgipa, miksongatangko chu·sokan gapgipa, aro saksa sakgipinko mande ra·gipa jatrang ong·china. Sakantinan Isolni bang·bea pattiani dakchakani ong·china, sakantikon mitela.